Piotr, do you wish to marry Patrycję? Maćku, Piotrze, czy życzysz sobie powiedzieć za żonę Patrycję? Tak. Yes. Patrycja, do you wish to marry Maciej Piotr? Tak. Yes. From this moment on, you're now married according to the law to live together for the rest of your lives as husband and wife. Od tej chwili jesteście prawowolczyni jako mąż i żona, abyście żyli razem jako mąż i żona do końca swojego życia. From this moment that you freely wish to be joined together in matrimony, you owe to each other love, faith and respect for the rest of your lives. Od tej także chwili jesteście ze sobą związani i zobowiązani okazywać sobie szacunek, być do siebie lojalnym do końca swojego życia. The ceremony that joins you together binds you to share all the difficulties of life together on the basis of equality. Małżeństwo zobowiązuje Was do dzielenia wspólnie wszystkich problemów życiowych. You must also help, according to your capacity, with the problems which will result from this partnership and to the running of the family. Również jesteście zobowiązani wspólnie własnymi swoimi siłami stworzyć rodzinę, wychowywać dzieci, aby były wartościowymi obywatelami. Masz Haridia, huge congratulations! Gratulacje, jesteście mężem i żoną. Teraz złożycie podpisy, najpierw młodzi, a potem świadkowie.
Dzisiaj, w piątek 20 sierpnia 2021 roku, spotkaliśmy się tutaj, by połączyć serca i życia dwóch młodych ludzi ślubami wiecznej miłości i wierności. Ja to, że sieroto. Teraz powtarzacie za mną. Maciuk, weźmiesz się tym Patrycję, ja się żywoszu. Maćku, czy bierzesz sobie Patrycję za żonę? Patrycja, weźmiesz się tą Maciuk, ja się żywoszu. Patrycja, bierzesz sobie Maćka za męża? Teraz możecie wymienić sobie obrączki. Patrycję za żonę. I ślubuję ci, że dziś na zawsze będziemy razem. I ślubuję ci, że na zawsze będziemy razem. Dobrze. I ślubuję, że będziemy razem. Od dziś na zawsze.